Hej, witam Was serdecznie na kanale The Veggie Biker. Kończymy nasz pobyt w jednym z najlepszych pól namiotowych i kempingowych, na jakim byliśmy, a przed nami dosyć kawałek do zrobienia, około 200 mil. Ale żeby nam się nie nudziło, zahaczymy o wodospady Devil's Bridge Falls oraz według mnie najładniejszą drogę w środkowej części Walii, w której odbywają się mistrzostwa w kolarstwie. Ale zanim tam dotrzemy, przejedziemy się widokową trasą od St. David's wzdłuż wybrzeża do Aberystwyth, od którego skręcimy do naszej dzisiejszej i jedynej atrakcji dnia, ale za to jakiej. Także zostańcie z nami i zobaczcie piękną Walię oczami motocyklisty. Zaraz będziemy na miejscu, ale opowiem Wam o ciekawostce. Od Aberystwyth można przejechać się kolejką parową, malowniczą trasą wiodącą do Pontarthun, w której mieszczą się Devil's Bridge oraz wodospady. Więc jeżeli planujecie wakacje w Walii, warto o tym wiedzieć, bo Aberystwyth to piękne turystyczne miasto, mieszczące się nad morzem, w którym jest pełno atrakcji. Skąd w ogóle nazwa Devil's Bridge? To akurat dowiedziałem się z kanału Fabian Fit and Travel, pozdrawiam. Pokrótce legenda mówi o diable i o starszej kobiecie, której krowa jakimś cudem utknęła po drugiej stronie rzeki i kobieta nie mogła jej odzyskać. Diabeł w ludzkiej postaci zawarł z nią pakt, że jak rano przyjdzie, będzie stał przez niego zbudowany most, a on w zamian zatrzyma pierwszą żywą istotę, która przejdzie na drugą stronę. Kobieta się zgadza i na następny dzień przychodzi ze swoim starym pieskiem i kiedy dotarła do wejścia, zatrzymała się, wyjęła z kieszeni fartucha kawałek chleba i cisnęła nim przez most. W mgnieniu oka, zanim diabeł zorientował, co się stało, pies pobiegł za kawałkiem. I w taki sposób widziano ostatni raz diabła w Walii, bo zawstydzony, że starsza pani go przechytrzyła, nigdy się więcej nie pokazał. I jesteśmy. Jak widzicie, parking nie jest największy, więc warto się zastanowić, czy nie przyjechać wcześniej, by nie błądzić i tracić czas na szukanie miejsca. Na szczęście dla motocykla zawsze się znajdzie jakiś zakamarek. Gdyby ktoś miał problem ze znalezieniem wolnego miejsca, to musi wrócić i skorzystać z większego parkingu hotelu Havno. W opisie zostawiam namiary. Parking jest darmowy, więc nie ma co się martwić. Koszt wejścia na teren wodospadów to 4 funty od osoby, dzieci i seniorzy mają zniżki. Od razu powiem, że tutaj się nie zgubicie, jest jedna ścieżka prowadząca, więc nie warto kupować mapki. Ścieżka do wodospadu prowadzi nas przez piękny las, by po chwili zejść niżej po wyboistych i nierównych schodach, znaleźć się w altance, z której jest bajeczny widok na wodospad i otaczającą dolinę. Jest to idealne miejsce na przekąskę i zdjęcia, zwłaszcza, że zaraz będziemy schodzić mocno stromymi schodami, których ilość przyprawia o zawał serca. Dobrze, że są poręcze poziome i zabezpieczają przed spadnięciem, ale osoby, które mają problem z poruszaniem, lepiej niech zrezygnują i skorzystają z krótszej ścieżki, tak zwanej punch bowl i 3 mosty, o którą najlepiej zapytać się w recepcji. Po wyjściu, które też nie należy do łagodniejszych, robimy sobie postój obiadowy w Havot Hotel na świeżym powietrzu. Całość zajęła nam 2 godziny, łącznie z przerwą obiadową.
Jedziemy teraz do naszego kolejnego pola namiotowego okrężną drogą, by zobaczyć według mnie najpiękniejszą drogę w centralnej Walii. Droga mieści się za Devil's Bridge, zresztą sami zobaczcie oczami motocyklisty. Jedziemy National Cycle Road 81, która należy do części dróg rowerowych w Wielkiej Brytanii, a przy której mieści się, wybaczcie, ale nie wiem czy dobrze wypowiem, Cwms Lead Mine Workings, czyli kolejne opustoszone kopalnie, przy których zatrzymaliśmy się tylko by zrobić szybko kilka zdjęć z daleka, bo brak czasu nie pozwalał nam bliżej się przyjrzeć. Zostawiamy to miejsce na liście do zobaczenia i dzięki drodze z widokiem z miłą chęcią tu wrócimy, by trochę bardziej poeksplorować tutejsze doliny i resztki starej kopalni. A Was zapraszam do podziwiania pięknej Walii, zanim dotrzemy do naszego pola namiotowego oczami motocyklisty. Plan zakładał przejazd bardzo widokową drogą wzdłuż wybrzeża, drogą A4093,
niestety czas nas gonił i musieliśmy pędzić na pole namiotowe, by się rozbić i zrobić sobie jakąś kolację. Kolejne dni spędzimy na kolejnym mega polu namiotowym Fall Camping and Caravan Site, około godziny jazdy od St. Thomas Snowdon. Pole duże, możliwość wynajęcia paleniska pod ognisko, czyste i sprawne prysznice, jak i toalety, bardzo miły właściciel. Rezerwację dokonaliśmy przez znany portal Pitchup i zapłaciliśmy 110 funtów za 5 nocy. W kolejnym odcinku jedziemy do Llandudno, do jaskiń, zamku w Conwy, ukrytego walijskiego smoka i najpiękniejszych wodospadów, jakie w życiu widziałem. Także nie zapomnijcie subskrybować i do zobaczenia. Cześć!